ulima yateoe lo wali omea umae faile e avatulovina so se aso so se taimi so se itula olovina awane itineya Yesu e pati pati ulima yateoe lo wali omea umae faile e avatulovina so se aso so se taimi so se itula olovina awane itineya ia mia o Yesu olo afio ilo no foali e fane deve ume yateoe betukusili Fio ilo no foali e fane neme ume yateoe le tukusili lo wali lo tama ete taule ni kaya so maya mia oe Yesu ele anoa ia mia oe Yesu Ole atua mai le vavau e o il favau e le suia. Amene. So pati le tua leita au. Bow before the entrance of it. Blessing and honor, glory and power, be to the entrance of it. From every nation, all of creation, bow before the entrance of it. Every tongue in heaven and earth shall declare your glory. Every knee shall bow at your throne. In worship you be exalted, O God, and your kingdom shall not pass away. Every tongue in heaven and earth shall declare
sunga whawhiangainga mo lātou whaletua, tina matamama tua, mai se tātou umalawa nei tae au. Alleluia, vi ia lea tua, sai whamanui lea tua i lau loto, i le tala i a Utah, i le mātai o luas fuluono, luas ufitu, e te le lava le tala, a se men whamanui i lea tua loto. O Utah, sa savali ma Yesu, sa whaalongo ia o aonga Yesu, ngā witness first hand, ia le moli maua Yesu, ma le ngaluenga wha evangelia Yesu sa whaila langi. Au se mea na whamangia i lea kua loko, e ui lavana iai Utah i te misai e Yesu, ai sa he was becoming something God didn't meant him to be. Au se mea ngā whamangia i lea kua loko, e mawhainga e saule loko, e mawhainga ka kowo mai tātou te tapua i lea tua. But you're becoming something God didn't want you to be. Au se mea fo i ngā whamangia i lea tua lo loto, mal pese fo i lea la mātou suina, whapea ia upol pese. I speak the name of Jesus. O se mea nā whamangia i lea tua loto, e le ai se mea e whaingatai lea tua, o le a se whaafita uli, o le a se ao pongi sā, o le a se mea ua whaalawe lawe ina lau savali, o le a se mea ua tauawina e whaalata ia Yesu, whaavaivai pe whaifai lea lii, o se mea whamangia i lea tua loto, na o suafo Yesu e te manu malo ai, suafo Yesu e mawhaiona e tuli ai se mea o whaalawe lawe ia te oe, se anganga o le whaseina, o le suafo Yesu e mawhaiona tātou tuli e se ai mea whaalawe lawe te apolo. Se mea na lean whamangia i lea tua loto, tau i na whamangia i lea tua lau whainga vi inga le tae au, e te whaatonu i le suafo Yesu, so o se mea, o whaalawe lawe i lusa vali, suafo Yesu, amen. Speak the name of Jesus over every heart and every mind, 'cause I know there is peace within your presence. I speak Jesus. Just wanna speak the name of Jesus till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus.
Mai fa mole. Yes. Alanga Yesu ilungole mbaunga. Yesu yala tele. Hallelujah. Laisi jiswafo utato manu malo ai. Laisi jiswafo tato mole ola. Ala swafo Yesu Kristo lo tato ali. To ever so pati mole tuoli nei tayao. Hallelujah. Never know for my to spy out to Sauloto, Ulu, Messila, Paia. Ono le toto to my mamoele. The toto Yesule, and Malingi Lungo Santoro. Hallelujah. Hallelujah. Tulu mole, tuoli tayao. Hallelujah. Baba Ayute va venga na fayele tua. Na fa longo iso noanga le tua. Na va ai malolo mai. Hallelujah. Ai umai fonga na au nanga fa lata ile ali. Hallelujah. Wa sila foi melele na fayele tua mo taua. Fa malitana fa salamo. Lo wanga fa manu watu ya Yehova. O mea umo itonu ya tau fa manu lo na suafa paia. Au ane ngalo se me tasi. O ana me alofa. Hallelujah. Tof le tua le fatu tua Abraham over my le tua Abraham au mai le mena e pele lo loto mo. Hallelujah. Tulu mo le tua le taone. Ave le tua lo sili. Give God your best. Yes. Ave mena e pele ya toi. Ave lo sili mo lo tua. Fai se mea sili mo lo tua le taone. Mai polo ya Roma o te ayo ya tono le lo fa muti vale o le tua yo to tuna to tino ile tua o le taulanga ola o le taulanga e paia o le taulanga e mali o le mea e tauna tato faya. Hallelujah. Vaftai tama tua ila ufana yo lumba le taya talato mato loto ya oe tira silama mato tfia faya le vi inga silimo oe mato tfia faya le taulanga me le loto e malie mato tfia taulanga ya oe me le nganga me le famaoni le taya walo e sila ma esa ili le tapa ya oe le nganga me le famaoni family ya fenga taulanga la ufana family ya fenga taulanga la ufana le neitaya tuna upole vi inga si o matu walanga tu ya toi. Yes, Daddy, we love you. Tua ilumolo wa tua le neitaya male loto e fa fitai le tua
Si atua ia ulima e whai atu le atua. Yes. With my hands lifted up. With my hands lifted up, Glory. and my mouth filled with praise, with my heart of thanksgiving, I will bless Thee, O Lord, with my
lo tua. I foi lo tua mai fai atu o te via oi. O te via oi. Yes. Mele lewa ia fai a moi tātou. Wana whamanu ianga mo oe. Wana whavenga wa ia whai e lo soifua. No foto i ona luma mai whai atu o te ria oe. Daddy, we give you praise. You are so wonderful. Hallelujah. No foi lo molo o tu e fatto fea tu le no le tu. Va tu lo vi inga lo faftai a te. Yes. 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 Yes, Lord. Baby, you're oi. Tu e fama o ni o fola no montanata. I've tailor will for two no. I've tailor will for two no. I've tailor ever know what I'll find out in I mato all our feet. I've tailor ever know what mato maua. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mato te vi ia oi. Mato te vi ia lo lelei. Mato te vi ia lo whamaoni. Hallelujah. Hallelujah. No for pelu molo tu. Yes. Pese atu le pes pau lo tu. Ora mama na sanga mo bai. Yes, there's no one like you. Yes. There's no one like you, Daddy. There's no one like you, Daddy. Ole family ina ngala lolo nganga. Yes. Ole family ina le mana olo loto. Yes.
le tama mea. Yes. Nau e pio le tama mea e mana o atu lo atu. Pio na nau le aila le vai tafe. Yes, Lord. Yes, Lord. Matum siti oi. Matum siti oi. Bo oyo le tue sili oi. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. No foi lo molo o tua mai fai atu. Oyo le tue sili oi. Yes. Mai lei se tu sama oyo lo o tua. Hallelujah. Sili lava oi. Yes. Yes. Ngolo watu le netaya inwa lo wanganga si imalie lo wanganga. Yes, yes, so le familia ina le ngala lo wanganga. Yes. Lo watua ele me mawalungo. Ya mawalunga lo watua ya te ai. Hallelujah. Yes. Yes. Yes, sili o se mea. Yes, sili o ia I mea uma. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Beatulo tu esili oi. Tue mawalunga. Hallelujah.
mauta tinonga le nei tai au lo tua fai atu lo tua. I bless you. Yes. We bless you Bless you on the on the highest. highest place. Because there's no one like you there. For you Yes. are the Hallelujah. great high priest. Amen. Amen. We bless you high above all else. Hallelujah. As we come to you and worship at your feet. We exalt thee, we exalt thee. Yes, Lord, we exalt thee. We exalt thee, O Lord. We Hallelujah. Yes. exalt thee. Yes. Si watu ai lo tua. Not like you, Watu ai lau si watu afitai atu ai lo tua. Hallelujah. Iai lu molo tua le nei tai au. Yes. Hallelujah. Exalt thee, O Lord. Yes. Iya oi. Yes. Yes. Glory. Senses of my Yes, Lord. Yes, yes.
matou maitinga uma. Yes, Lord. Yes. Heavy oil lo matou atua. Yes, Lord. Yes, give a clap offering for Jesus. Yes, Yamaniere Patiato out. Yamaniere Patio out, Lord. Hallelujah. Avela Patio Staulanga, Lord. Hallelujah. Yes, there be your oil. Your oil. Your oil. Yes. Your oil. Your oil. Your oil. Hallelujah. Hallelujah. We're from Malolonga le tua ya oil ni chaya. E ai lumole tua le ni chaya. Yes. Ele mana onga tatu tia talo le ni chaya o fa molmole. Tuna tula tali ya boy lo ye fole mai. No mia mai le talo fa malolonga. Boy le swa fola tali el tatu ainga. Lenga telea o mativa le swafa lo mana ombia le talo fa malolonga. Hallelujah. Tua tulu mole tua ta watu la swafa fatasi foi maniso e sila fia lo yai mai lo fia ngai mai ol tino fatasi mai la tolo mai mo mai fatua tua ile tua o yo vorafa o le tua fa malolonga ele liu ana nafio le soyo o le fa va le mana fa malolo le tua. Hallelujah. Ele mavai ele o mavai ele o muta ele o ngata e o mai lava le tai au le nei. Hallelujah. Haftaita mai lau fa malolonga i lau fa nau
Le ngata I lato lo whatoto lia I mota ma laoa. Au I lato I mota ngasi. Tunatu foi poe. Tunatu mativa yo ao. Ilo swafa Yesu ia malolo. Be healed in Jesus' mighty name. Paftai lau fa malolonga ia I lato malava. Oe o mato mafuta. Oe o mai mo mai. O lo tino au keriso. Paftai lau fa malolonga. Paftai tama. Lau fa malolonga I le palemia so mato atunu o Samoa. Ia ati oe lo vi inga e whaava. Paftai lau fa malolonga I le LEM. Lo mato tama lo mato tina. Le mato umalava lo mato mai. Paftai lau puipuinga. Paftai lau tausinga. E ati oe lo vi inga e whaava. Hallelujah. Tunatu ne yaso yo ao. Tato malau fio e manuia. Anga leipo kalai mo ne yaso. Tunatu foi lau upu. Talo lau fa unga mana lau au au na lala. Mai ai lau fi aule nei taya. Tala na mato fa longo. Ya mato fa longo le poto lo mato tuma. Ya faya me uma e vi ai oi. Faftai tele Yesu fam nie mato uma le nei taya. Oe uma fai no mato mafuta. Hallelujah. Fam nie lau au na fai fi au. Malolo ya poamo mato mafuta. Le ngata foi leo le fale tua malanga mai Samoa. Hallelujah. Le sunga le whawhenga inga. Whawtai. Ia lau whamnianga lo mātu toma. Whamnia so se tasi umwhai no mātu mafuta le nei taia. Ale vi inga e fo e lau a fia. Vi ia oi ta mai mea uma mātu te whaia. Mātu wala au e ala lau suafa Yesu. Tato alang fatasi amene. Tau zau pati mo Yesu le nei taia. Hallelujah. Ia liu mai fatalo foi lo o tafa. E tele ia lala mai lalo. Hallelujah. Ya amai ana fatalo fona ia lala mai lalo. Faftai. Atuna tula no lo vai pese. Tazala to pese. Yana tuna tole la noa mole toa matimo la to por kalame masani le taya. Pamlia le tolo fina ngala mlo sisila. So for Yesu. Amen. And your kingdom shall not pass
E se le matango fio le nei afiafi. E moni lava Yesu. E le pupulo au. Pafetai lau whamanianga I tono si o ainga. E moni e te whamanuia. Ye alofa atu. E te whamanuia foi. Ye foi atu. Ha. Ia ai longa ye se toi a fero fale nepo. Ua leva le afiafi. E si le tapuni lo fale oro. Whaafitai tele ta mamuri ni Yesu. Tai lo a ao. Tai lo mātou wola whātawa. Wai ufo I whiau mga luenga le ni Yesu. Tai le malosi. Le Yesu mea mātou te mawhaia. Pe au noa ma oelo mātou tua. Tai foi molo ua ainga. Wai au maia tama. E ui aina. Tau whaasoa se tupe. Tau whaasoa se mea ai. Au whai mai paulo e. Te iloa maona. Te iloa foi fia ai. Te iloa oe le atua I taimie te le ai mea. Taimie le ai ese mei lima. Ao lo soifua oe lo atua. Haafitai tama. Kau fuinga whaisinga malolonga e. Kai au fui koe usu. Sule. Oi ringa ika ngakai koe. La Ua o leva le po ali ua. lo soe. Oi. Sia ua fai masulu. Sau. Kalau fai. Sau. Sau I mapu mai. Vai ua leva le po ali ia le. Vale. Mas eu vou falar muito. O foi? Kalau faz ko inga. Yesu mai la wa balea. Sulu. Kalau fai. Ua lewa no fia o mai a joy. Kalau fai. E ma mau le ala. Wau na ngona lo ngā lana lo fia. Kalau fai. Ai o te whawhitai le tua. Nai ia whaasino mai o I a teo. Vale. Ia. Alua kui kua. Ai a po ia singa me ai o koi kua. Ia walei. Le anga lau kau mai. O umare me ai ale ainga. Ai sei whaakali. Kalau sia o koi singa me ai kua e kali ai lau mga onga. Kalau fai. Kalau faz ko inga. Maka o maasiasi. Le ai ma se meo I kua. Se mea ai e kali ai longa mangao. O le susu lava. Ma le falawa. Ngako koe. Le nga fai ele mea ai e ka mai kirkai au. Se koe la kukasia. Ele o koi asinga falao maka I kore ka poki. Se falai me se pankeke sko inga. Sa wa mai singa vai ngale. Fa mole mole.
Se vai le kaimi le ua e koe. O leo le amako mo moe. Lea. Nga ole vai lava o lai maua. Ai kalo fai. Wale ise mea ai e kali e longa mga o. Lea la ua o iloa. Iai ala uo le failonga fale o loa. Walu ai. Kei loa ua levanga mo moe. Ai. Karikongu ai. Kali maisia uo lea. Nai. Nai. Oi, wharingai wa pisa mai wa leva le afi afi. Nai. Se fa mole mole malielo figa ngalo. O peti le fa fo fa mole mole. Le ale kai mea la mai ia no manga e o kele. Na yo peti fa mole mole. E fa mole mole ngo sau e. E iai sia uonga saulanga malanga. Ai pangali e saua. Le ai se meo ilo ufale kali ai longa manga onga. Malonga ngā lala i le fia ai. Beti. Ia, nai. E kei lo wa leva le po. Ia. Ua mo moe foi le makuainga. O le ale mea ke mga wai. Je fa mole mole nai. Ah, maua mai anga ugi ngai fa lawa nga se ko fa mole. Palawa. Fa mole mole. Takari me. Kai. Nai fa mole mole. Oise singa suka fa mole mole nga se fai singa ipuki fa mole mole. Kai. E fe Yesu. E mases. Ai singa fangu pa uinga fa mole mole nga fa mole mole. Kai. Kai Jesus. Jesus. Ia fa mole mole. Ha mole mole na. Ok. Beti. Ya. E te iloa le lei o o la wo. Ai leo le ala le no tu lai mai. O no lo fatawa nau. O lo tui tui. O lo tui tui. E a o ale pole nei o e tui tui. O le ala le nano tu lai mai. Ai. Fit kai. O mea ia. Kai. Ia numa oi. Ma mea wha popo. Beti. E le toninga. Ta fit kai. Ai anu ia. Kai. Ai o tali ngana uo. Ta fit kai. Manu ia le fiafi. E fe Yesu ilo le lei. E fe lau foa i o tangata tama. Looks upon me as I struggle. Moni ai lau a fionga. And they say I have nothing. O le tui tui, tui tui, tui tui, tui na mai. O le sa ilia tui a te oe tama. They could see Maua le e ia. Vi ia oe tama le nei tae. your blessings. Yo a fai mai lau a fionga e. There's a root Te wha a toa toa. I mea uma e mā te tivai o tangata. Ai whaafitai tama. Ai o whaakali mai se au. and shoes on. Sulu. You gave me O elea. love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings. I know I'm not well. Ole, fe au e fia tau moli atu I lau fina ngalo le nei tai au. E whapea,
Saili se ia maua. Saili se ia maua. Awa, na ole tangata saili. Na te iloa tu ilu molo na tua. I taimi whaingata, ma taimi lelei. Ma le loto whataua nau na te maua. Whetalai Yesu i le luka e sifulu ma le tasi o lona whai upo e iwa se i whaangata le sifulu. E whapea. O te whai atu fo i au i a te outou. I outou o le atu. O na fua ina mai ai lea i a te outou. I outou sa ili. O na outou maua lea. I outou tu i atu. O na tō ina mai ai lea i a te outou. Awa. Ai se o le atu. E maua e ia. O le sa ili. E loa e ia. O le tui e tō ina mai a te ia. Ai whai mai fo ile moli mau ai o ane se fulu alo na whai upo iwa. O a unei o le whai totoa. O la Yesu lava lea. A whai e ui mai se tasi a te au. E whaola ina ia. E alu atu maulu fafo. E maua fo ia. Le mea e ai male oli oli. Whaamanuia le tua ilo fina ngalo. O no Yesu. Amen. Esa ilia
suafa. Avenga mamafa, uana oloi mata. Aleluia, fola folanga. E famaoni oe e se fai alama. Le atua, na se fato. E tu sa malona, alofa tunoa. Via e, o mea uma, ua e faia. O e mosia, le amo o le kolunga. Wa e talaia o noa no tanga. E au ala mai la fa la tanga. O le au trepe se ai mawatu la utaranga. Fa petai i loa la fa ele mavae. Tatoa e ia i le maunga lona fioanga paia. Olo iai o lona mamalu tulai ia. Ole a mio tonu mai a Yehova. Male manu ia ua fola fola i le tupulanga. E sa ilia tulona suafa. Tatoa e ia i le maunga i lona fioanga paia. Olo iai o lona mamalu tulai ia. Ole a mio tonu mai a Yehova. Male manu ia ua fola fola i le tupulanga. E sa ilia tulona suafa. I le tupulanga. E sa ilia tulona suafa. Tau sau pati mo Yesu nei tai au. Thank you Jesus. Ya, mori fa malo mal fa tai sunga fa fengenga mal fa tua nga telo au le trom team nei tai au. Yele li por proclame matango fil nei tai au. Ya, fa filo ai ma fa talo fol tatu ai nga so fa Yesu. Dan mam yele li malo so i fo manuia nga te fo leo. Sunga fa fengenga malolo manu malo ya mala ofenga luenga le tua maula to faltua so ifo manuia malange mal nei tai au fo ya fa felo ifo tua asina sina le tanto ainga te mama tina matua lo le tanto ainga le ngate le te inga sunga le fonga le kalesia por fonga tanto matua to ina ti akono mo to faltua i ele ali fa felo ya ainga te tasol tanto ainga so for Yesu alo mo fana so ifo manuia nei tai au Hafila ifa to foi le sunga fa fenga ngaman malo sunga ya pomo sa inaya langa mai Brisbane Australia se spati male fale tua ya fa vau ya hafila il fale sunga fa fenga ngaman fal tua malo so ifo munia ya hafila ifo ifa to le fale tua male AOT lauli Samoa fale tua ya sala tangiai ia le li o lo la male tu le o le uso le fale tua ya sa le li fano va ia le li hafila ya tu le ma wa tu ni sol tanto ainga te lo po ma futa maile sungal to ina maile va talainga ya le vao e sau male tausia ngangae malanga mai Samoa lenga tu lo niso tato ma futa le taya patalo fatum hafila le sof pelo Yesu Kristo so ifo manuia malange ma lord fola o ya le tu mai longa ton talainga ya le vao ya vi ia le li so ifo manuia vi ia le tu le taya fo patalo fatum hafila le sof pelo Yesu Kristo vi ia le tua ia sau ne fa fonga le upole tu le taya
Ya, mai ada pot kalai bel drama team. Tui mala au saili. Ya, le lai fa fonga. Ai se fe talai le tua ala lan au ona nei tai au. Tatu fai launga fa pitole nei tai au. O le sunga ya au vasa to ala. Ma le South Zone Free. Ave sau pati fa felai fa fenga inga. Ave mala va o le nei tai au. O le upu fola le tua. Ya le mea lea ma lue fa ya nga sa ma la nga sa atale pesi. La ngalele sta to tofi. Ono to sua tula ile to senga. Tal pesi a sua tuloa sa olo i me fai to senga fa mol mole ina ya umal pesi au ni tola ngona se pisa mai o tole tule fa mol mole ma le fa lo lava fa ya ngasa ave lo senga ya to ma futa ile le potolo to fa ma tu wal to senga ne ta fa mni tele le to ta ai nga fa mni le to lo fa fonga ne ta ya so for Yesu amen amen.
ta Yesu ia manoa. E te amai mo I mātou te moli maua ia te oe. Walo walofa ua whaalia ia te I mātou. E ala I lou la vea I mai ia te I mātou. E ala I lou tausi mai ia te I mātou. Ma leo ma pui ia te I mātou. Whaamauti noa I o mātou loto. O e lava o le atua alofa. Oe o le atua whaamaoni. E le liu oe mai le vavau. E o I le whaavavau. Mātou sauni te talau a fionga I le nei tae au. Whao ngāre mea whinga luenga I loa aolo mātou atua. Talafo I le whaalongo au tangata I le nei tae au. E mātou tofu langona ina lau whetalai mai a te I mātou. Ia tupu ai pea le oli mātou te muli ma au auna pea I a te oe. Ina ua mauti noa I o mātou loto. Le whaamoe ua e saunia mo I mātou. Ia vi ia o Yesu. Amene ma amene. Ya, mai sau tau langa patipati nei tae au whaamanui e lau whai pese. Thank you, Pastor Martin. Ia le atua. Mana tua leo wa umona whaafeiloa I atu le sunga I taitai nei tae au. Ia e le tu ua le loto fia. Whaafeiloa I fo I le nei tae au. A wheiloa I le fio le nganga mamanu le tua I le nei tae au. Whaafeiloa I fo I nei o tātou mātua. Dad ma mam. Ngata fo I leo au auna. A le tua, mautou whale tua. Senga fo I ole, au mātua, ta mama tina mātua o le kālesia. Te nene fo I le taita inga, tātou kālesia. Pai lau tusi ma le whale tua, me se fo I o, toi ina ma te akono ma whale tua. Ia ma le lava lo le tātou kālesia. A wheiloa I ma wha maufolo whātu le suafa manu malo le tātou wali I whaola I sukeriso. Ia o ia lea ua saunia le nei tae au fau mo I tātou. Whamaoni lea lofa o lea tua ia te I tātou. Whaftaia. Dad, Mum, ia ono lea wanoa fo ua. Whaatanga ia ui tua lupule la. Au na ina fo ilu tātou a inga I le nei tae au e ala I le finangalo o lea tua. Ia, vi ia lea tua. Tai fo ono o lua te talo. Ia ela ngona I lava le malosi. Ia ma le oli e wha au ai le wala au le tua I le ola. Ia. Wha pitofu I whata alofa I le nei tae au le mau le nei tae au. Ia o le tātou te e malo tia lo tātou a inga I le nei tae au. Ia e wha whiloa I atu I whalitua. Malo le soifua manuia. Tātou. Maua fo I le nei awanoa mai le atua tātou te mafutai. Ia fo I le atua lono vi inga. Me se fo I o mauso asiasi le nei tae au. Ia vi ia le atua. Ma lo le soifua mnuia. Me se fo I o le. Sunga I le. Whawhia inga. Ma lo mai Australia. Ia osi. Ia, le la tātou o le upo le atua. O le, ia maua le, tusi e, mo se whi au fo I mo tātou le nei tae au e, mo le Ioane le sfulu tolu. O le whai upu mua, whangate sfulu lua. Ioane sfulu tolu, evangelia Ioane sfulu tolu, whai upu mua, whangate sfulu lua. Ia, a ua. Maua lau tusi. Ia. Alanga mai amene. Men, ia. Tātou. Fai tau whaatasi e mana. Ia lar wha leo tele mai ia sunga le. Fai au tupe wha mole lava. Ia. Aole yo o le saminga o le paseka. O si le fie Yesu o mai o so o
tuai ia le nei lalolangi. Ai mali watu i le tama. Wana alofa i ona tangata o i le lalolangi. Wa ia alofa ia ni lato. Wo o i le ngata anga. Wa fai le talisuanga. A ua tu e le te ampolo le loto i uta le sekara. La tali o Simona ia whaalata ia te ia. O silfia Yesu o tuina mai le tamame o malava i ona au. O maliu mai foi o ia mai le tua. O le ato e maliu atu foi o ia i le tua. O na tule o ia i lunga o fai le taisuanga. O tu ese ona ofu. O tango foi le ia soloi. O fusi a te ia. O na lilingi le e ia o le vai le ipu e mulu mulu ai. O mulu mulu i vai o so. Ma solo iai le ia soloi. O ia fusi ai. Wo atu lea o ia ia Simona Petelu. Awa fai mai o ia ia te ia. Le li ie. E te mulu e wai. Wo tali atu Yesu ia te ia. Wo whape atu. O le mea o te whaia. E te leilo nei. Ai mulu ane e te iloa. Wo fai mai Petelu ia te ia. E te le mulu lava o vai o i le whaamau. Wo tali atu Yesu ia te ia. A fai o te le mulu ia te oe. E le aiso tofi whaatasima. O na whapea mai leo Simona Petelu ia te ia. Le li ie. A walavana o vai. A o lima foi. A tōmalo ulu. O na whapea atu leo Yesu ia te ia. O le wa taele. Ia tau ona vai. Ai mama umaya. E leo ngano mulu uma. O mama foi o tau. Ai leo o tau malama. Wa silafia e ia le na whaataina o ia. O le mele na ia whetalai atuai. Wa le mama o tau malama. Wa umona mulu e ia o lato bai. O tango foi o na ofu. Ma toeta oto. O na whapea atu leo ia ia te lato. Wa o tau loa e le mea o whai atua te oto. Ya, whangata mai nā, surulua. E whapese mea e whaautu fo i aili tala noa i le nei tai au e whaupuina whapea. Jesus will not give you up. I le whawhiti e su ia oi. La sanga le loto i le atua, wa le ua tolu whaaluana. Nau sauni ma, mtaofi. Sauni mai au, lota maiti, taofi. Sauni mai la salea, taofi fo. Polo kalame le atua. Sauni mai fo i le vai aso. Pe ua whainga tāle mea. O atolu meset, lua meset ng saungi mua. Ya o le atua o mea fou. Matala noa mali tina, fatu tina, famili el tina. Ha o le leva solenga e. O le ua lua va yaso karunga e fai kau. Au fasanga lo loto i le atua. A fai o le atua o mea fou. Nga e se ale meset ng saungi la sal na lotomit. E se foi le meset la salen tene. E se foi le meset la salen. O fia la lo loto. Sanga i le tua ke lo e peta el fa e fai lo melen famele li fan oso lo ilungon moenga mo e lo. Ya wai. O le ana o to ina fai fia wala te lo le mele. Le au launga, le le iloa le au lotu. U whaftai ai le atua. Wa ua uma e kua wha solo ifo. Su e mai i le atua. O le a ele me te fina ngalo ai. Le ala au ifo a ele a iasemea. Ioi. O te le, o ke musu whanga leo ke sau ma se mea ia hau. Au te mana o i se mea mai ele atua. Langa au sau male mea. Ele malia i o tau.
E au sau male mea mai le atua. Pio le nā, o tilo a ia ua na pō. Ua le ilo, so koe kiki a sao le tala foi le a Peteru. Wao le pō. Ai ono lau whetala inga. O le atu ifo i lalo le loto. O whaftai a lalo loto i le atua ngā o sika mai. E moa, toi nofo i foi lunga. E mailo male tusi o tala noa i le tai au. O whaftai a yalo loto i le atua. Manui alo loto. Confirm le message. O sau male message o le vai aso lea. Ai tala noa i te. Confirm. Sau fo le message tai au nei. Nena confirm le wha malosi e le fine le tai au nei. E ala ia yuta. Menai. Mai e le wha fiti Yesu ia te oe. Kalesia. E le wha fiti Yesu ia te oe. Ina o whaitau le tusi ma o vai atu. Nanga ngā whawhiti yuta. Ai lei whawhiti ai Yesu. Ai whaitau le tusi le un tātou whaitau tai au nei mabai ai. Ngā kauma whai Yesu e tā ofi le mea yuta na whai. He wants to stop him from doing le mea lea na mana o e whai. Ngai loi i le mea lea ina ua. Pemenga o ngā tuu ai le te Apollo le mele loto yuta. A wai lofo e Yesu o tu mai e lona tamai a te ia. Tūro i lunga mai Yesu e lei whaatali. E lei whaatali Yesu se i whai mua le mele na whai e yuta. E na tū i lunga Yesu se i tā ofi le mele na sau yuta e whai. E se le tā uo le lei o le mo le whalongo. E leo se eskenga tu ai lunga Yesu. Ma tu i lunga e fai. Se i wha ai ia yuta i le loto le alii ia te ia. Kusa pe a mi ovalea. E le fo i le loto le atua ia te tātou. O le loto la vea i le loto le atu. E alofa. E wha maoni lona alofa ia i tātou. O ka avale vale ia lele kai au o whawhetai i le atua. Inga ua ia whapupula hau i le mea lea. Tako uo i le tusi. Mai ua umaona. Whai mua. Au le yo le tau saminga o le paseka ua sila fia Yesu ua o mai ona po e tu ua e ia le nei lalolangi ai mali watu i le tama. Wana alofa i ona tangata o i le lalolangi. Ua ia alofa ia i lato ua o i le ngata anga. Sa ua le vaaya Yesu pasi mai le kai me whasa tauroa ia. O i tua pasi le kai mi le la sawa ngai le tau fatali ai. Ai kau le vai Yesu le ngata anga o le lalolangi le nei tātou te iai. Ai mai. Ua ia alofa ia i lātou ua o i le ngata anga. E ngata le vai le tangata. Ngata alwa ai le tangata i le present. A umanga nga va ai le past. Ngata lo le tangata i le present. Ai le lo le tangata le future. Na ole atua lai na te sila fia le future. Mela ngai nga ua ai ai. Wa o le va ai Yesu i le ngata anga. Peo ingo makua ia uka vale ai ma ulangona ina. Mea lea le wha maoni ai le atua i lana upu. O le wha maoni leo Yesu ia te i tātou. Ai sea, langa i leo i loe tātou le taunu unga. Au Yesu, laua ia sila fia le taunu unga. Ti ngā e o i le taunu unga. Sila fia Yesu me tupu le taunu unga.
Al tele au tātou nan whaalongoa. Ia ai longa ke koe fia mata i tālonga lenga umaku ngei ale. Ale toa. Ea, e sa o. Ua foi langa lau ko ilole iunga. Mela nga so se mea i te ilole iunga ai whaia inga. E kere koe fia mata ai. E sea, ia amaka i whaia inga. A ole iunga ole mea lea tātou te tala noa ai. Le mo moli yaso sa uma, ba yaso uma, mo moli ia i tātou. Wa tātou i loa le taunu unga. Do you know? Wa e loa le taunu unga. Wa e mauti noa le taunu unga. E ka le sia. Wa e loa le taunu unga. O le ale taunu unga. Tele meno no foi o tau le motolo tama. Ana le ai. Po o fai atu o telo e sauni se meno no foi o to. La ke sa vali ai le olanga le nei. A wei lo le tau nunga. Kau ke ofi umai le mea lai manao i le atua. Ai a fata mala le tangata i le avanoa. Sorry. Ili fai ese fai ngā aingai. Ili whamasinonga le atua. Langa le watala noa Yesu. Ua o lona ti ngā. O lona alofa. Langa lela alu. Ai tu ule ngā luenga i lona au so. E ua alu Yesu, lela alu Yesu la anga i ona ti ngā, alu i lona tamā, ai tu ule ngā luenga i lona au so. Lea la ua tau le vaia Yesu, pe o le au so o le tau nunga. Pe tau nuu i le tau nunga. Mele ngā le tala noa mai ai. Ina ua, tala noa le fine li tai au nei a yuta. Anga ka kou whaia le whaiunga. Ele mulmulua yuta. Ai ngā mulmulua Yesu. Pe ole wingana lau tala, ina ua uwhaitau mo vai atu le tusi. He tried to stop him from doing le mea le manao iai. Ku ai lunga, mulmulu. Ele i whakali. Ele i whātali. Ai sea, ngā mangao e ngā lue, langa i whapena le ngā lue le lofa. E mangao e lawe ai, ai le i tupu. Ai le angare koe apaka akua. Menga ngā lenga wawenga tūra, ai whaitau i le tusi. Ngā umana tu mai e le tamā ia Yesu, tūro i lunga. O lona loto lea, na manao e lawe ai yuta, mai le mea lea. E ka le sia, whape nafo ili fina ngalo le tua ia i tātou. Po le alama lo tātou wha le tonu, po le alama mea na tātou sama vali mai ei, ao le fina ngalo lava leo le tua, ia lawe hai oe, lawe hai ia. Fato a umale la vea ia le atua. Pe a usul pese fo ilea. Tā lo fa usai, usoe, to fa ina oe. Kwa umalo leo le la vea ia le atua. E usul ol pese lna. Sorry. O umale manoa. Ale, nga tua na o a yuta. Nga o a na alua ia. Fai le mea lena. Fa ososo i tiapolo. Hei ua nālu na ia, sisi ia, ma whaatau ia, wa whaia ia lona iunga. A o le atua la vea. O le atua la vea. E le mana o le atua e whano se tasi o i tātou, o e whaatua ia te ia. Whapea lava o nā lofa mai le atua i le lalolangi o ia o mai no nā tali e toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua ia te ia maua ia le ola e whaababau. So o lona loto lea po o lona fina ngalo lea.
e le kei au mai Yesu. Nga mai Yesu, ina ia le whano oe, le whano anga usi kai foi la yuta i mele. Le yo, la ua tu el ti Apollo le mele loto. E ai whapenga foi kako. Wha o so ina i o tātou. Ai whawhetai ua apa mai le tua ia tātou. E le i pāpā mea ti Apollo na whai a tātou. Amen. O pomu yang kakao ki Apollo ia tātou. Ele nka mai pomu a. Pingi ia tātou ia pe o yuta. Awa ngei vi ia le tua ia tātou ai. Ai vi ia. Sa oi ma. Vi ia ti Apollo ai le vi ia le tua. Hallelujah. Whawhitai alo loto i le tua o lana fionga pa ia. O lana upu mo i tātou. Whamere. Tai eile. O le loto lea. O le mea ua uma o ngā o iai le amatanga. O ngā saulola ia le toe. Whasavali atu tātou. Noinga, malama lama le Yesu li taunu unga o le melea. Me foi le ona wha maoni lona loto ia te i tātou. Ina ia tātou i loa lona fina ngalo. Ia tātou malama lama i lona fina ngalo. Langa e wha pongi sā tātou e le li o le lalolangi. Aisea, e le mana o tātou te manuia. Hao li tangata, a whai tātou te toe wa ai le amatanga. Tātou te toe tepa i le amatanga. Wau ke longa fo i ele i misi alo pe na whaafana e aru whaata i le nei tae au. I le ai asisi ele i aru whaata i le tae au le nei. Ala mai loa, alu le paipa, sau loa, tilo atu loa. Ke le i fesidi e le whaata, who am I? O ai au. Ngai fesidi le whaata po ai oi. A waa e loa nei oi. E te iloa fo i leisi uso. Ai a whai e te le iloa oi. Yeah, how can you know the other person? Ka whianga e iloa leisi tangata pe a whai e te le iloa e oi. Oe malou mafuanga. Iu tala noa tia te oil kenese. Kenese mua, luono. Mea nā leina mafua na whai tātou e le atua. Whai tātou e le atua i lona whaatusa. Whai e fōlinga i a te ia. Hallelujah. Fōlinga i a te ia e alofa. E fo i lau whaali mai lona alofa i le neitae au i a te i tātou. Aisea, o lona fina ngalo lea. Aunga i mai maura kai mi kau ke o mai le loku e kau ke i le ola e whaavavau. Church, don't waste your time e ke le aru le ola e whaavavau. I le ai ama se winga i te sau ai le lotu. Ia o le loku fo i o leo ngao lo sau le lotu. Au ai ke sau onga o oi. Ufai tau a uie. Au e ke sau e. So e sau mea o ngā le loku. Sau e whaile mea nana mana o ile atua i a te oi. Kau ko mai ka kakalo mo tangata i ele i whaola ina. Ina ia lawe ina ile atua ina ia maili whi au e lawe i ai. Se ale au ngā le neila lo langi ai mai mau ailu tātou ola. Nei se winga. Hallelujah. Ele se winga. E la o mai a Peteru. Ne o manatala no atu ia iuta le la fai mai lol tala. A Peteru. O mai Yesu ia Peteru fai mai Peteru. E te le mulu lava. I o vai o ile whaavavau.
I le o whapena rou loto ia Yesu. Langa o le winga o le mele tala noa a Yesu i Peteru. O lo tala noa i le toto Yesu e whaamama i tātou. Po o tātou ta lia o le whaolatanga. Tātou ta lia le whaolatanga. Mai o whai mai Peteru i ante ia, e te le mulmulu lava, mana ia le loto o Peteru. E ona lona taitai. He honored him. Yeah. E me foi le ona me le ustai. Ona ai le ustai. A o le mangai ai o le momol tangata e ustai. Nanga o le mea le tele ina whano i tangata o le fiong pa ia le tupo tangata o le tus pa ia. E whano i le ustai. Saulo whano o le leu stai. Ka vika, o maua ta vita o le atali o Yesu o le tusa malo nei loto. Nguinga o le tangata u stai. E ui a fo ie. A o le tangata i se le vavena toi. Toi fasanga lona loto i le atua. A fa pa u, toi tu. I le pa u maka vale aia. O le tangata i. Haleluia. Pamela ia leo. O tani atu Yesu ia te ia. A fai o te le mulu ia te oi. E le aiso tofi whaatasi maa. Church. A le tatala o tātou loto i le mulunga lea Yesu. Le uo o le vaia Yesu le taununga. Le uo o le vaia Yesu le ngataanga. E le aiso tofi whaatasi mahau. Pe a fai o te le mulu i a te oe. Nono winga, a e le talia ina le whaolatanga. A e le talia ina le toto Yesu Keriso. Na maliu mo oe mahau. E le aiso tofi whaatasi maia. Ngoinga e le kaliata ua. Ianga mai maua leo le taimitate o mai e le lotu. A e le taliata ua. Haleluia. E vaila il mga o pekelu le. Yang o fai aku ai le ise tofi pe a fai ele mulmulu sa uloa sa umame uma. Mga o pekelu e fa kofi uma. Kofi vai, kofi lima, kofi le tofi a tol tino. Mga o pekelu fa nga uma. Aisea. Langa lau o lana va ai le ngata anga o mea uma. Wa pasi mailonga maliu, pasi mailona to e tu le tātou te whaatali ai, ala le o le kaimi o le whaamasinonga, ma le kaimi o atu ai e la tau te, o e Natalia o ia, e whai maali i ma whaolang, o e na la tau whai le finangalo o le atua, ma muli ia te ia, le o i aile sila Yesu. Mela ngā lenga, ngaunga langona inga le mea leang. Langona i lona loto, ua ti ngā, alofa, e alofa, langa le la atu ulanga luenga, le ilo le leia Yesu, e vai le au so. E le tangata malolosi. A le la alu, ai tuu i aile ngā luenga. Hallelujah. A o le tā ua ia, o le mea tā ua leia te i tātou. O lo tātou loa. Na te le give up ia tātou. Esea. Wa ia malama i le mea o ia tātou pe a give up. E give up lo Yesu. Ana wha apea e le wha tau wina Yesu. Le fina ngalo lo na tama. Oka. Kau ke ngofufua mai au. Mea whai fua. Ai whawhitai ona nausita ia le fina ngalo lo na tama. Le la ua maua il tātou ua wanoa. Ai me te le pati ai whawhitai le atua i le wanoa ua tātou maua. Whawhitai le wanoa ua tātou maua ona o le atua. O le ai
e mana o Yesu se i mulu le awalia, ma se i whaasino i le awalia, e whaapeanga whaile ngā luenga le la ualu ai tu ia te outou. I outou whe mulu a. A whai o outou whai mai o au o le alii. A lea ua tatala ofu o le alii, a e sau e mulu outou, ia whaape nā fo i outou. Po lea lava le maualunga e o i eili tangata. E ia te ia le loto lea, loto wha au auna. Fia e au auna. Le kioa sa moa whai mai e, tu ulo le matai li tangata whai mai o, o le au aunanga. O le tofi, ua wha manuia ina ona o le au aunanga. O le tautua na whai. Le fo ila tātou te wa ai atu le fina ngalo le atua. E le tei wha e ina tātou. Aisea, o le au nanga na whai. O le au nanga. Lea wa makua, tuu a le tua, ma le tu tupu, ma le tu tai o Yesu. Ta kala i lalo na off. Aia. Ai sau e whaina ngalu mulu. O le ngalu wenga le au na. O le ngalu wenga le tangata maua lalo a le nga sau Yesu e whai. Sau e solo i vai. Sau e solo vai, solo il palpala vai. Tia, langa o le toto Yesu e whaamama i tātou. O lona toto e whaamama ina i tātou. Mea ngā le mana o Yesu e tango e mulu le awali ia. E nuinga foila, a whai e musu tātou e tuu tātou e mulu e Yesu. A whai e te musu e te sau e te talia le wha o la tanga Yesu. Mea, e kali le ua whai, e le iso tofi whaatasima. Church, nungu wingai le ise no whanga o tā ua i o le mea le ia Yesu pe a whai. E le talia e tātou le whaolatanga. E le talia e tātou le mulumulunga Yesu. E tau tala fo i sisime, tau tala i le upua le atua, a e le fia talia ina le upua le atua. Ia, e le ai fo i so no whanga ina. Wa tu ina mai le upua le atua ia te i tātou. E taita ina i tātou, e a o, e a o ai, e whaatonu ai tātou, e whaapoto ai tātou. I lana ami o tonu, nunga, o le ami o le atua, e a mi o ai tātou. Taita ina i tātou. I o mea iana, manuia i ala uloto. Manuia lo uloto i le alofa le o le atua, whai mai ua o i le taunu unga, longa, ua i loa mai e le atua, le taunu unga o le tangata, pe a whai e le talia lana mulumulunga. O sila fia i Yesu, pe a whai. Nangai, o le sifoi mea le ai. Yo, wale vai aso le sa tala noa i beatitude. E le o le, pe o le tala foi lea i Yesu na whai fine Samaria. E le o le lotu. A o le attitude tal tangata le alu le lotu. Nungu winga, o lau a mio. Ia e ola i le upu a le atua po le fina ngalo o le atua. O le kakou whakalinga, e le mawhain tātou whaatali le atua, pe a whai tātou te le whaia mea lai whai mai le atua e whai. A whai e se ale mea lai mana o e le atua, e se le mea savali e tātou. How can we wait for him? Whawheo na tātou whaatali i a te ia. Pe a whai e tu ule mea fina ngalo i le atua. Hallelujah. Lai kau vange a kua e le whawhinga. E se ale mea lai whai mai Yesu, e kolosi a kua e le whawhinga le. Change le subject. Nai tala no atu Yesu iai. Alu e mai lau. Mai ele e sau tō lua. Alu e mai. O le ngā fo i ngai ate o e ko o lima. Ma le nāna i ate o e le o sauni nā. Wa i lai anu e lotu. E se ale mea lai whai. E le o samali e tusa ma le fina ngalo o le atua. E mawhai ana tātou o le lotu ai. Supa solo tātou me whai. E a tātou sama vali nei e tusa ma le fina ngalo o le atua. E le se, vai le ilma nei o mamol tangata e wha maualano.
Nga o ngā wha maua lalo ai le upo le ato, tūro i lunga. Alu, ei, o mai tatou wō li tangata lale wana tau mai a te au au mea na whai. O mai tatou wō. Hallelujah. So e wha pēnā fo i la le upo le nei tae au. O le tā ua i o lo tātou talia o le mulumulunga Yesu i a tātou. Whaatanga Yesu e mulumulu tātou. Whaatanga Yesu. Whaatanga le toto Yesu e whafulu ai tātou. Whaamamā ai tātou. Hallelujah. Awa ne ingaulu tātou o mai le lotu. Tātou o mai le lotu, tātou o mai mautinoa, o mea mautinoa, o mea tātou te kau ke iloa fo i le taunu unga o le mea le tātou te iailanga lewa iloa ato Yesu. Lewa la iunga. Talangoa whaapea Yesu. Hallelujah. Ai, ki ngā lale, le mea lea i utana whai. Ainga mana o a Yesu e la vea. Whape nā fo tātou. Po le alo tātou whaale tonu, maro tātou si se, awangi ia vea le whaale tonu mo mea e. E whaalongo loi le upu a le atua. Langa lenga tūro i lunga Yesu, whaile mulumulunga, uma, aia, whako alu loi uta whailanga mea se langa whai. No winga, nga kau ma whai a Yesu e whaise whainga i ai e tā ofi ai le mea lea. E la vea i ai. Aia, ese ale mea lei le loto. Ese ale mea lei manatu iai. E ki ole upu o tātou manatu, e leo le fina ngalo o leo le atua. O tātou wala, e leo ala ia o le atua. Lolo winga, tuu tātou, whai le mea fina ngalo i le atua. Whai le mea fina ngalo i le atua. Church, whai le mea fina ngalo i le atua. Kako va aile ia le langa la ia sila fia le tau nunga. O ia sila fia le tau nunga. O ia na fia le amatanga. O ia foi. E le tau nunga. Noinga o mea umalama. Laua sila fia Yesu. Le ala foi lea. E makua tua ia Yesu. E failo na tiu tena saua. Ila vea. Le ala alu Yesu. A e pasi mai a tātou. Aua tātou te wha vai e tau le fina ngalo o le atua. Church. A ua maua le avanoa e tau ai le fina ngalo o le atua. Wha maoni e tau le fina ngalo o le atua. Aisea, o lou lea lofa le nai le tangata pe a whai ke le kau le mea. Aisea, langa lai whaatali mai le taunu unga. Lai whaatali mai le taunu unga. E le aia masisi e le fia alu i le ola e whavau. Ino? Tatou o mai mau tatou whaalongo e le ai masisi tala mai. Tele mea no nofo ai o tau le maota o lau tamana le ai pa ua whai atu te alu e sauni. Le ai masisi e le fi alu iai. Al whaave lavi. O leu sta. Obedience. Disobey. Le whalongo. Leu sta. I le upu le atua. I le usa upu le atua. E ua vea kupiku ke pawa ai mai whapinga i te au. A ua tau te feita mai e te au, le tau atu le upua le atua. So e la lau tusi le auenga nae. Tolu lufu tasi lufu luono. Lufu kasi lufu luono ka fai kau, le a fai tatou fai tau ngā tusi ana umai lole o tatou launga leita e au. A wenga e tolu, lufu tasi, angai lufu wono, o maua lau tusi. Ea, po le lau kangoi kope aku fai taunga e tau whaafonga mai. Ia, o le mele nei ua toe manatu iai lo uloto, o le mele e wha moe moe ai iau. O le alofo Iova, o le wha umati ai tātou. O na ua o le mawai o lona alofa muti vale. E fau mai ia i taia uma. Stele lona wha maoni. Wha pei folo uloto. O lo tofi o Iova lea. O le mea lea u te wha moe moe ai i a te ia. O lo angalele Iova i e wha talitali i a te ia. O le tangata e sa ili i a te ia.
e le lei ona wha moe moe ma le wha longo i le ola tanga mai a Iova. Wha moe moe ia. Wha moe moe i le ola tanga mai a Iova. Talia e tātou. Ai ua le na on tātou wha longo ia. Au nei whai tātou matangata na ona wha longo. Al tā ua ia. Langai e tupu lo tātou whātua tua i le taulongolongo. O le taulongolongo foi. O le upu o le atua. E taulongolongo i le upu o le atua. E le taulongolongo ai. Mea lai ke whaalongolongo solo ai. Tu ulu tātou whaalongo i le upu o le atua. Sea. E tupu ai le mautinoi o tātou loto. Mai ia tele le awhionga le atua ia te i tātou. Nge ia. Nge ke ua whaseinga tātou. Mea ngai lenga whaseina le tangata o na ua le aile upu o le atua. Ai i tātou le upu o le atua. E le whaseina tātou. Io le upu Iones fulu o whai upu e lua iwa. Ia le whai koe whai kau aku isi. Iones fulu whai upu e lua fitu ana i tos fulu. O au maa moe whaalongo mai i lātou i lo uleo. O au i loa foi i lātou. Wa lātou muli mai foi i a te au. O te amatu foi le ola e whaavavau i a te i lātou. Lātou te le whano lava e o i le whaavavau. E le mawhai lava e se tasi o na whao i a te i lātou. Ai lo ulima. O lo utamā, o le na fua ina mai i lātou i a te au. E sili o ia i nisi umalava. E le mawhai e se tasi o na whaoa i lātou i lima o lo utamā. O au nei, maletama, e tasi lava i maua. E le mawhai e se si na whao. A whai o laile lima o le tamā oi. No one can take away you from the hands of God. Le ai seisi e mawhai o ngā avi e sea oe mai le lima o le atua. Le a au ta i tai o le atua. Ai sea. O langa promise. Mea ngā laima na o ia whai tātou ma. Promise keeper. Keep le promise a le atua. Ta ofi le upu a le atua. Teu le upu a le atua. Langa e kile ke ua loa. E si se loa, sa uloa le Musalemi. Whai menantala inga ia o. Ia ewa ko ngau sai mai malo uru. Vai ka kou ke ua whase inga tātou langa o na pō ia. Lea leo whai mai ua tele le antika riso. Ke ua koe ka ia kua oi lele ua i lalo au Yesu a toi toso atu oi ave oi. Church, le avanoa ua tātou maua. Whai whale lei le avanoa. Langa ea, la ua sila fia Yesu le taunu unga o le meo o iai. Le lalo langi le nei tātou te iai. E susunu ina. E mui le afi. E wha umatia. Melna. Le tala noa mai le upu. E tu mau le malo le atua. Hau malo le lalo langi. E wha umatia. Au nei wha seina tātou. Hallelujah. Le wa mai le upu mo i tātou le nei tai au. Wha malosi ai ma wha mauti noa i lou loto. Ia tātou malama lama ma tātou i loa. Ua sila fia i le atua. Melnga lenga ki ngā lofa. O lona lofa, ngā leiunga ti ngā. Aisea. A tātou le folo ia te ia. Wa mai mā warikai. Mea ngā le whai mai ei. O au mā moe wha longo i lātou i lau leo. Hallelujah. E muli mai fo i lātou ia te au. I le ai fo i se tasi na te whaoa i lātou. Mai lona lima. Ya. Whamanuia mai lea tua nei tai au i lana fionga pa ia te tātou. Ia te tala pēa o tātou loto ma tātou whalongo. Ia e whaonga ina taimi o te toio ki rei loa. U ese foi ngā alufo lau ka penganga o i le oki. Ioi. Tau lau mai whau le oki. Ia whapema whainkako o ese mai le oki. Halu le oki, ua laku i whea, ua lei longa se mea o i eil whai tau. Ioi. Aisea, e langa i ka kau whainka penga o i e oki e ke rei loa e. E te koe ola. Ke ua e whapea o i e. O e o ia ke riso ea. A whaina oti o ia ke riso ea. E toi ola. Ke ua e lifo se si whapea e lea i e ke o kiloa ma e la kua ia. Ya. So ati ia te wha umal tātou.
Au mo nei tai au no Yesu. Amen. Ina ua tātou whananau mai le lalolangi. Sa tau tātou o whanau o le toa sā. Te mawala utalala nā le tusi o Efeso. Whai mai leo le tala a Yesu i le fwai upule nā e se fulu e a. O le tusi lena whai tau. E whai waina i ana lana fesili nā i lalo wa mai. O tau malama lama e le mea le ana ulatu e whai. Ina ua uma o na mulu mulu vae ma. Ai mai Yesu i ona soo. Do you understand? Ele mea le na whai atu i ate outou. O nao le mulumulunga i Yesu. Only it's an extension of God's path into your life. Ole whaalau te leina, ole tofi lea, a lea tua, ia te oe. Ona, ole whausanga lea tua, nanga e whai e paulo le tala le ia Efeso. You are God's handiwork. Whai mai o outou o le ngā luenga a lea tua. O le ngā luenga la lea. E whau ia so uma. O le mele le whai e le atua i a tātou. Na te whau oe i a so uma. E ala na whau oe. Langa, you are God's dwelling place. E ala na whau oe, ma whaua, ona o tā ua o le me nofo ai le atua. E fia nofo la le atua i a tā ua. Ai, whai mai le taimi a o whai tātou ma whanau al tosa. Sa control tātou e le whaipule po o lii o le pouliuli. E tau o le anganga leanga. O le anganga leanga la. Na te whau fo i oe. Ina ia e loa leanga ia so uma. So God became a man. Ua whai lo le atua. Matangata. Po ua liu tangata le atua. Ua sau le atua o le tangata. Ina ia whau le tangata. E pei o le atua. Mena e laiona whaitala ia Yesu. Whai mai, o au o le vine. A o la o tau. Mana tua. E tusa le la au.
Mauna la. Ele ese la au ese la. La au la na. Ale o fatu se Yesu tatou. Ia pe oia. Le vana e tau talai pe telu la tusi la whamai. Oia o maola. A ia whai tatou. Ma maola. E pe oia. O le wingo le tala. O le matua maua lunga la le standing. E mana o le atua whawai tatou. So, you and I are God's handiwork. And He wants to build us to be His dwelling place. Man tu fortsara le Yesu. Mamai, ele aia se le lei le lalolangi. Ele aia se tangata ele lei le lalolangi. Na o le atua. Mama Yesu, na o ta mai le lei. So God, He is Mr. Good. O le atua, o le lei. A ua sau le anganga leanga. Langa o le anganga leanga. Ole meo le. La fale manu vale na le fai mai Yesu e ofu mai le mam, ile ofu le mam e. O le roko O le roko. So o le loko la o anganga leanga. A ua ofu mai. Ile ofu o le lei. Me foi lena. E poto tele anganga leanga. E pretend longa lelei. E fa folinga longa lelei. E alana o tala no atu I me umai. Langa mana ia tala Yesu na umanu mulu fai mai. O tau malama ele mele na fai. Nang fai mai Yesu. A tau le malama I le mele ua fai. E le ai se tau tofi whaatasi mau. E le mawhainga whaua o tau. E pei oa. Maa ngai a kere kusi al whai au. Whai tau oa. So e mana o Yesu. Ia te oe mau. To be like Him. O le mea lai fai. O le mulu. Ai te ilo e. Mulu nei, palpalana nei. Awa fai te tosa faria tu fo I fafu. So o le tangata na te iloa. E mulu lona vai. Na te iloa foi. E palapala lona vai. Te miuma. So mulu nga is God's handiwork. O ngā luenga le atua. Ia te oe. Me lai vetue. Le lau vatisu. Olo la ia. Mulu le lesi le vai lesi. Langa e le la titi al fau sanga fau tatou e fau tatou I le maua lunga e te iloai na o le atua I le lei o e lama e le lei ai a fau o ia no foi le lei. Are you okay?
So mana ona le tu e fauta ua. Ia pei, ia no foi le tua ia tata. Ia tata ulo, ele ai sele lei. Ai anofo le tua ia te oi. O le lei le na ia te oi. So o le lei plus marfulu o tata vai. Langa ele fulu lo tata vai a le ia le lei. And then we pretend to be good. Ona tata fa folinga lo lea. Al me seki al me. Faulo leo tātou le to. Na ia tātou pei. Oia. Well, tell me it's fair to have him. He made us to be like him. Fau tātou. Ia tātou pei. Oia. Via le li nei tai au. Fa moe o le atua. So se mea lava tātou te o iai loa ia. Melna, mulmulu vai. Ai vai tu vai o lo atali e palpala tangoe. Vai se me ta o ia fini so lo vai. Ferwa ia lo atali ai te ferwa i monona vai fai mo. Ma mulu. O vai ta vale ai o ile vai o lo atali ile palpala. Awan vo i e alo alta mai titi a leo lona fai u ya oi ya mi diamo o mai tata o fai pes I want you to close your eyes, family moli. Na tata te ne lete alala farsa. Tumana oete, look at yourself. Now, oya. Eu não vai atu. Sa tatu o whanau. O le ita o le atua. O whanau o to sa. We are like, when we, born in this world, we are sons of God's anger. Tatu whanau o le ita o le atua. Au tātou na whai e le atua. Ia sa ol whai whau. E munu atu le vai e tu lunga whai mese. E ala tātou ole ngā luenga le atu. Mangol mele le mana ole atu e whaua oe ia so'u. Langor tala Paulo ia Efeso. O tātou lea e whaasanga i le leanga ia so'uma. Al mele la mention se Paulo. Whai mailanga o tātou. O leia tātou la ngona o le tino. Mo uma na saule le anganga le anga e whalavelave ia tātou. A o la ngona o tātou wā tino, le te nofa o e malo wā tino. And that's the battle every day. O lau tau ana ia sa uma.
O la ngona o lo watin. O le ngota fale te le palpala fua i le vai o le istangata. E palpala lau sunga i lo wa au. Nangor te le i o le tala lea Yesu. O le mele na ufaya. O le fai ai o tau maau. O le tofi e tasi. Ua tasi ai tātou le tofi lea. O le winga o le tala Yesu. O lo una fōa lai le langi e un tātou nofa tasi. O lo umanuia. Tātou te manuia o mai. Fai mai. Na te le i fai a se anga sala. A ua ta uanga sala ina ia. Ona o ta ua o tangata anga sala. A ia fau ta ua. Ina ia fia nofo le atua ia tau. Lono wing. O le anganga o le atua le ua nofo ia tato. Fai mai o le tama lai le langi o Yesu lai le tu tau tau o le tama. A o le anganga o le atua lea. E le o mamao. Le nofo ia te oi. Le ana te fai le ngā luenga le mo oe maa. Ta te benefiti ai le lalo langi le nei. O le mulumulunga o tātou. Na ona malama lama o Petelu. Wha mai Petelu. Jesus. Not only my feet. Can you wash my head and my hands and all of my body? Mai Yesu, malava alu malama le mulumulunga o vai. E te ola ai i le mea tau o le ola wha maina. Thank you, Jesus. Ola ufisili te oi. Do you want to be like Jesus? E te mana o e te pei o Yesu. O Yesu o le maola. E te mana o te maola pei o le maola le o Yesu. O Yesu o le vine moni. E te mana o te la la i le vine lea. Pei o Yesu. The cleansing of our feet must be done daily. O le whaamama ino tātou. O le me whaia so uma. Langa. O le tātou tino nofo mau tātou tino. Tamana le whaalave ia tātou. Tātou atino. O tātou amanatu. O anganga leanga na e tau sau e ofu mai le ofu o le maimo. E whai mai ia te oi. Don't worry. Leanga e ua langa tele. Amata lo leon tātou wola I mea le lei whaafolinga. Ai, mana
Mana oa oe ia fai le tofi o le atua mo oe. E te iloa tonga fiti leanga. Wa vai ngō lo tino. E te mawhai o nei whasanga iai. You can do it. You can do it. E te mawhaia, ma o mawhaia. Pe a nofo pea, le atua i te tonu ia te tato. Ia so uma, taimi uma, taimi uma. E te whaalunga tu lo o tau palpala. Ia leo tangata voi leo tiro tiro vai o palpala. Si i leo lo lima i le atua, mai whai atu i le atua. Lord Jesus, help me. Aua oa ua lau ngā luenga Yesu. Te wha mama ina ia e fia nofo i te tonu ia te. E le mana o le atua e whaua ia e pese angelu. Mana o le atua e whaua ia e pei oe oia. He became a man so that man becomes like Jesus. Na saule atua e whai o ia matangata. Ina ia pei le tangata o Yesu na liu tino tangata. O ia o le atua. So au te mai maulalo ia te oe. Na voli weu whaale tonu atua nai. E le mamao le atua. O lo whawhitai e le atua. Ina ua o ina lo loto i le mea. Ia whaamama ina. Langai mana o le atua ia o whaapei. O lo nalo o Yesu Keriso. Ia whai au ma mahola. Ua o ia o le mahola. Ia whai au ma la la o le vine. Aua o ia o le vine moni. Ia whai au ma so. Ia o hulo muli muli ia te. Melna i le whainga tāna tātou leanga. Nanga tātou whana nau mai ai le leanga. Le vuni whaalawe lawe ale. Leanganga leanga. Nga sau peise luko i ofu mai. Ise ofu peise mamoi. Peise ofu o Yesu. Peise ofu o lirei. A leo tātou ilone. Whapena uma tangata e whafōlinga o lātou lirei. So look at yourself. Don't waste your time to judge anybody else. Ol mai mawhulu taimi te whamasino elisi o uso po lesi tangata. Aia o ia te oe maa o ia te. Mai whai atu ia leanga leanga. Get out of me. Leanga lu ese ma evil. Get out. O au o le atali i o le lei. Au
Aua o le atua o le lei. O au o le pele a le lei. Fiwa la le anga e tau vane vane maia. E fiwa loto le anga e tau vane vane maia. E fiwa mea le anga e tau wha le anga maia. Ma tau tala le fionga le atua i ate au. O oe o la unga luenga kuki. Kuki o oe o la unga luenga. O le tala le atua e whai mai ate au. Last night, I was on my bed. O te la ngona la sau no mai o le atua i ate au. Son, you are my handiwork. Oe o la unga luenga e whai aso uma. Aso uma. Aso uma. To make you clean. To make you clean. Awangi pretend lo wolanga. Tu salau tala e whai wharasa. Malau tala e whai ngā luenga. Malau tala e whai tau ainga. Wherever you go. Mena lina mulu mulu oi. A waili noa se mete savali atu iai ma o savani atu ai. Na e ala e tae au e mama ai te savali atu loi o le lapito laa inga. E sau o teti lo vai. But God loves us. Sing. Make me more like you. I'll open the floor for you to come. It's talatu luma I. Fia sawi I. It's tu luma I. Talo vai fe au mo oe. Bete tu vai luma I ma e whaftai le atua le atua. Whaftai te alofa I ate. E te whau au. Ina ia o mama ia so uma so uma. Aua nei whaalame lame le anga I ate. Te mana o e whaamama au ia o masani le lei. Nanga o le atua o lo atua. O le lei e tatas. I'll open the floor for you, pastors. I don't do suane tala me la Jesus, make me more like you. Give me a house that's filled with love. Lord, make me more like you.
mawhaina e whai le tala le lau whai atu ia te o te whai o Yesu mo au. Te whai o Yesu mo au. Cristiano, o le mea lana e whewhe i Satan. O le matua whewhe lava Satan ia te oe. Pe a e loa nei ta ofi Yesu ia te oe. O le winga le tala. Pe a fia nei Yesu. E a fio ia te oe. That's why if God is holy, cleanse yourself every day. For God is holy. Men lai ta woi fa mai no oe yaso uma aso. Lango o le atua le fia a fio ia te oe. O le atua mamalu. Melna e te tautala loa pe o te tautala i le suafa o Yesu. Na ona e ta ua le suafa o Yesu. Matua whewhea le anga ia te oe. O te wala au mo oe le asolene. Whaamasani ai. Mua whaamasani o oe o le whausanga le atua. E whau oe ia e mama Yesu. Ia fia le atua e a fio i te tonu ia te oe. Po le ale tofi o le lotu. Pe le ai fo i sou tofi. Ai a fia le atua ia te oe. Taimi uma e te tautala i le suafa o Yesu. Teilo e oi lo mativa e fefe ia te oe. Mena e leina telea o moli mau. I lo amatanga iti. That's why I love to testify my small beginning. Lo amatanga iti. Now o tamatua. Not because ona wa ul faifea. But because oh Lord fia leto e fio ia te au. Ele whaingatana o leanga. Nangan o whanau mai au te leanga. Aina o Lord whaamama ina e lea tua o lo uoranga. Ma o i lona mafua anga e leina manao le atua e whaamama. Ina ia fia i tonu ia te. And I love it. O fia ia. O ul tangata whēruai. I can pay my fare to fly anywhere. Ai leo le mea nau te fia ai.
O iloa le meu te fia. O lo iloa le atua le te tonu ia te au. O taimi uma e whaamama ia e au. Hau le ngā lue mai o le atua ia te au. Wa o iloa atu. O le anga le antau mawhai e whasiotia. Whaamatanga au. Whaamotiva au. Now, I thank God He is good. O te whawhitai le atu. O ia o le lei. O whawhitai le tala na Yesu. Whai mai, e le ai ma se tangata e le lei le lalolangi. Na o lok tamaa. Whapeliti o ama na o le atua fia nofu i tonu ia teo. Inga ia fia ngofo ale lei aso uma. Aso uma. So even though e iai mea lea whaalave lave mai alea. Au loa e manu maa loa le lei. Vai atu le meu te nofo ai le lei. Wo vai atu I tangata o te mafuta ai le lei. Wo vai atu ia uo e le lei. Wo vai atu ia wahinga e ilo fai le lei. That's why I feel sorry for those that they pretend to be good. Whai ngō fia fo iuna au loa tangata e whawhoringa o latou le lei. O te le fia whamasino ina nai tangata. But I feel sorry for them. Pawhitai lava tama. I thank God for the LEM Church, LEM Ministry. LEM, that's why I pray every day for you. And this is my prayer. I said, Lord Jesus, bless each and everyone that you put in this ministry. Le tua whamanuia so se tasi lavo e tu wina I tu tonu o le misiona al maola. Bless them with such a blessings to know more about you. Whamanuia ia te ilato. Ia lato loa tili ohe. Awahe le uma lavalu le lei. Ia so uma. I speak your goodness upon your people today. In the name of Jesus. I speak your blessings upon your church today. O te tau tala iau whamanuianga mau tangata I te tai aore nei. I le asona nei. Ina ia tupuro lato fia ia te oe. Awa nei whaaleanga ina e leanga. Awa nei whaaleanga ina e loto leanga. Awa nei whaaleanga ina e whaamaualunga. Ai a fia lo nganga te fio te tonu ia te mata. We give you honor and glory in Jesus' name. Lift up your hands and worship Jesus before we go. Silo lo lima ma etapua ile atua. Let's all stand, please. Tato tu life atas. Tato vivi e tato tele. Manga Yesu mai manga. Yesu iala tutele. Lesu afa lesu lai le fili mana. Yesu balang ai. Tau tau lo pai.
Tautala lau puipuinga i au tangata pēr ta ape. Nā mātou tū ua. Tautala i lau wha malolonga i au tangata. E le tino i le mawhau sili o mātou nganga. Tautala i lau wha saoloto ina. Nei a saoloto wha maoni i au tangata. Mai mea leanga le fili e whaalave lave. Aftaita mai la upu. Monia e le mamao oe. Melena e whaua i mata. E le mamao oe. E te lata ia te i mata uma i aso. Mata te la ngona lo feta lai mai. E mita o mātou loto pēr mātou tau i lo suafa. E alanga Yesu i maunga. E alanga Yesu i van. E alanga Yesu i teimi lelei ka teimi whaingata. Ia mātou sa o loto mo. I leo langa le nei mātou te olai. Ona o oela mātou wali. Ia mātou lunga nuia lea tūl tama. O lea lofa tū noa e matua tumu i a Keriso Yesu. O le mawhitanga malou nganga pa ia mawhanawhana i mātou. O nei, e o i le whaavavau, e whaavavau lava, atu alang whaatasi a mene. Whaamanuia se tua oi, se tasi o tawhatafa, fia ina peseia Faza upati popo le mana masima mali e ona luma Savita le fai salamo siwa fia ina peseia Faza upati popo